chapa chanu, lamdil dinga kachaina, chomangpa neipa ding, namtin jalai a thang ding. Malam noi in theipung song un, agam alei chamna lou un o. Sikkim khannou ko. Kipa be ni ki ha thank you te. Kipa e. Amen. Amasapen pen in hitobang phat pha eimusah uva Pathen thangvahna kapen e. Tonsot geiyin hing jing che jing kei hen, kithahsemna umda tahen, ti hi Pakai mina kahin phondoh e, kipa e. Lunggudim thuka na lalpi sa iding cha banga iti hen ham. Set le chunga hin ko nang banga ka lungset ding adang um ponte. Dong a dong lou ding nahi tam bou. Cholha ba noiya i thim thu la. Tui banga lungmong ding hita. Lai gil ding min chu ngai nu. Min lun hi puma thim thu lal le lungtup mo sona ana nei ji. Ilagen kei ei ni dingin ba lungtup mo sona ding a um poi. Dong a dong lou ding nahi tam bou. Cholha ba noiya i thim thu la. Tui banga lungmong ding hita. Lai gil ding mil jo na ngen ngai nu. Eini kingailu lheh jongle hen, isim sung chengse lunglhai louna. Iba i lo ding ham o ngainu. Khenna ding koni ahung soh ta. Dong a dong lou ding nahi tam bou. Cholha ba noiya i thim thu cheng. Tui banga lungmong ding hita. Lai gil ding mil jo ponge ngainu. Kipa in, amasan hitobang phat pha le phat hoi eipeh uva, damna eipeh uva Pathen chu loupina chang hen lang. Tunia hi hitobang Lalchayang Youth Club hi, hitobang function ho kithahsemna, kithahpat kitna dinga ahin gondoh thei jal uvin, alamkai te ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho jal a Pathen kathangvah in ahi. Khosunga, veng sunga hitobang function lentah iman u toh kilhon a, abana jong nilhah jong la nomtah a iman kit diuvin, achaina in, kahin tem kit uvin ahi, kakipah e. Program kiti hi ni aum in ahi. Kithasem ding dei mong mong a nagon u ham, ahilouleh phatchomna umna dinga nagon u ham, ni ham in ahi. Hia chu, kithahsemna ding mong mong a chu program chu igon u ahile, konsum ijat ipe henlang, ipe hih jongle lungneona ding aumpoi kati ahi. Eiho ikithahsem u le, ilungthim u ikithah hinsah uva, ikithahsem u le, iprogram u chu alolhing e tin kalan ahi. Mipi ho jouse, L. Chajang Youth Club in kangailutna u salam kahin peuve. Tunia jamtah, kinepim tah lhang sunga nu le pate ho, natoh diu, natoh, natham dingu, khoh tahtah um jongle, nahin dalhah uva, L. Chajang Youth Club, Youth Association ho ngailutna jal a nahung kalson thei jal uvin, ahung kalson ho jouse chunga kipa thu kahin seijin Pathen kahin thangvah in ahi. Tun phat a kipa thu kahin seina, avel vel a kipa thu seiya kahung tauve. Malai thinglhang gam hinkho, kangkap lai kangchong sela, kangkalai kitol lai hinkho chu anom. Isei se ti mitthipna, ilang khin ibung khanna, umlou chang nela leng lai ni chu anom. Lut thil thil, lut thil thil in, lut thil thil in, thingkung khat hung lun, lom thil thil in, lut thil thil, lut thil thil in. Seiyo ban a pengpa chung choi chel leng leng. Haosa jing vaihomna gam, chun le jouse lungmonna, jan tin nop len khong gin lai chu anom e. Chungmang pan pu le pate, ana holna thinglhang gam, chon le han khong pi da ti chu kachoi e. Lut thil thil, lut thil thil in, lut thil thil in, khat pan jong min khat hung lut in, lom thil thil in, lut thil thil, lut thil thil in. Seiyo ban a pengpa chung choi chel leng leng. In nom sunga sum le pai, sana dangka kivonna, nam dang vaihomna noiya se lungmon sa. A thinglhang in neo sunga, himlou belcha kisona, pu le pate sulnung jui ding kanom jo. Lut thil thil, lut thil thil in, lut thil thil in, khat pan jong min khat hung lut in, lom thil thil. Lut thil thil, lut thil thil in, seiyo ban a pengpa chung choi chel leng leng. Kakipah e. Le ne lampi na kikhen na phat bi khat se na chu kin tao na na tao te. Abraham Pathen, Isak Pathen, Jacob Pathen, nitin le phat tuna eiveng tup jing jing u vana um ka Pau deitah Pathen. Nei lungset un nei ngailu uvin, hiche khanglai te hon hiche thilgon nau, Hepa nangman lolhing tah in nachai. sah thei jin nanga kipa thu kasei, nangma kathangvah u ahi. Lungsetna dimset a Pa nangman ti tai. Ti mihem kahiuvin, nelou thei, chalou thei kahipouvin, chun kaneh nauva nangma, hiche kaneh u hi damtheina phattheina hung hi a, kasung uva dammo nam kilung ding ho jouse din dalha kit uva, kaneh u hi kilungsetna le tahsa kingailutna kanei theina, damtheina kanei theina diuvin, nangman mihemte nang phattheina nabohsa jongle, tuni kho kamei jouse nangman phatthei bohna damtheina pen ta. Hijeh a chu hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Me bel kithah tho vai lai le ding ahi. Hijeh chun. Nute ho, asala nute ho, volunteer nute ho. Lama hin khat ve hung mo. Pate ho na. Hijeh chun, khosunga kinepin sa pate ho. Mebel, mebel, kakilah le kipa inte. Met nangho a kona, hetsah sui le mebel. Kinepin ta, chowkidar te office a, chen, lungset tah in langa hin kan kou uvin, lungset tah in kakou la ni uvin, hung lo chu kipa inte. Tun, i program u i pat theina diuvin, kipatna taona mang dingin, Pu Hemjalun Touthang kahin kou uve. Ka kipah uve Pakai, nei lungsetna ho akidangin, tahsa lhagao a kop tua nangma nei chin uva. Tujana ka kimanchahna ding ho hi Pakai, nangma loupina ahi thei jeh a, nangma nei lamkai uva chule, vahchoi la sa ding hi nang ipi jongle, apan, apan a, achai kah sen lhagao vin nei dinpi uvin tia hi ana sa chun ka Pakai u deitah Jesu Christa mina ka tao hi. Amen. Pu Seikholal Haokip, Member ADC Sadar Hills. Pu Chief Guest, lungset tah in khatvei nei hung dinpi ding kahin teme. Mipite jouse kipapina in khut beng ute. Guest of Honor, Pu Paojang Haokip, Social Worker. Natou muna kon nei hin dinpi diuvin kahin teme. Kipa ume, natouna kinung lou kit tan. Athum channa, Functional President Pu Thangjahou Haokip, Chief of Mulam. Abanin, solo, Lalpaljon, tun la khat hin sahpeh uvin tin. Thilsem kidang ho hi ka geldoh poi, Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le vangil kithong jong hi aphong jeh a. Mangkhu a, hitabang nunga gollhang ten Youth Reformation Day naman nauva, hitabang chief guest ho a pang thei dinga nin geldoh chu, thengtah sei dingin, kei dinga chu kipah um tah ahi. Hijeh chun avelin nangho jouse chunga, organizing committee ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Ka kipah e, chan chu hinte. Tunia khangthah te in kisem thah na ding atia, Youth Day abolna a, mi nu hin, mi pa hin, chuteng le khovel ho hin, thanom tah a, Saojang kho ngailutna hung soh kei jeh uvin nangho chunga kipa thu kasei in ahi. Tunia hi Youth Reformation Day iman uva ahile, Youth te koma katem nomna sangpen chu Reformation itia le chun semthahna tina ahin. Tumasangin Youth Club ho chu ana um ahin, ahivang defunct ahi jeh a kona chu reform tah ding ti pa chu igel tauva ahile, chu Youth Club um sehseh chu hilouvin, Youth te jouse, ima jouse a, lekha simna lampi hihen lang, itoh thei theina lampi hihen lang, hijongle ipi chu hijongle ikisem thah uva, Youth hi reform, anikho ahilou le ahina pa, organization pa sese louva, eiho jong iki reform diuvin jong kahin tem un ahi. Chun keima Saojang ngailutna jal a hung kalsong kahin, hijongle ken jong kithopina neocha khat kabol nom in, chu Youth Club hon, Youth Club lamkai ho khat lungset tah in hung lahpi leu chun kipa um in. Nu Lunhatneilam PhD, Thangcha BTh, Pu Janglet Touthang BTh, Lhingneo GNM, S Paomang MA, Gollhang Letminthang BA, Thangneo MA, Nu Lunngaikim BA. Ka kipah e. Nu le nao ahin, chief guest ho ahin, VIP ho ahin, khosung mi ho ahin, area mi ho ahin, nabonchauvin, seijou louvin, ka kipana nachung uva kahin phong e, ka kipah e. Ngailutna sangpen a eingailu, vana um ka Pau thengtah Pathen, program ho lolhing tah a neichaisah thei jeh uvin, na anga kipa thusei nangma kahin thangvah u ahi. Maban a jong Pakai nangma program, nangma ka program jouse uva, nangma hung lamkai kit na nahi ding nakoma kahung tao u ahi. Ka phatpeh ho damsel a kachaina u kipa thuseina, Hatchungnung Jesu mina kahung tao u ahi. Tuni la entertainment session ipatna diuvin, Pu Janglal Khongsai, thimpi jing a sa dingin kakou e. Mipite jousen kipapina nakhum beng ute. Pu Janglal Khongsai. Artist mong mong a ikou mi tamtah inei uvin, Lalpalzo ahin, chuteng le Pu Michael Luncha Kipgen ahin, Pu Janglal Khongsai ahin, Hahao Khongsai, Lunkhogin Kipgen ahin, Paokholun, local artist a Golhang Mangcha ahin, Baby Hoithenkim ahin, chuteng le Baby Grace, Baby Boiching, hiche sese chu tuni la artist a inei u ahin. Group dance a ilampi diuvin, Ningbem and Her Party kahin kou ve. kipah nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel ti hi a. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Hoilang meilhei nungah ham katin, kei chun la ho ngam lou sasan. Hoilang meilhei nungah ham katin, kei chun la ho ngam lou sasan. Ibe masa bara kahin ti. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel ti hi a. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Na lim le na mel ka vet le, ngainu talap le din na kilom poi. Na lim le na mel ka vet le, ngainu talap le din na kilom poi. Talap ne sangin kolop sang hi jo. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel ti hi a. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Bus sunga chomkha i toukhom lhon, toukhom kit hite lungdeinu. Bus sunga chomkha i toukhom lhon, toukhom kit hite lungdeinu. Mobile a miss call beh bol u. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel ti hi a. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Sisipu bus nei hung pon lang, lungdeinu kom nei lhut jeng to. Sisipu bus nei hung pon lang, lungdeinu kom nei lhut jeng to. Ka ngai thim thu cheng ga lel tange. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel ti hi a. Ipi dinga hetpah nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Masapen in artist i neite ho, L Thazang khoa Youth Day kipapina jal in hitobang hinkhote ho le phatte ho, amaho akimanchahna hoa kona ahung jao thei jiuvin jong amaho chunga kipa thu kahin sei masa ahi. L Thazang hi thinglhang gam ahi tin kasim thei pon ahi. Ipi jeh inem iti ahile i performance bol dan u le i thusei i lasah u le i umchan dan u kavet na ahile, it is a small town tin kakoi ahi. Seithei poi, hijongle ngailutna jal in lamkai, Youth Club lamkai koi hi henlang hijongle hung thei penpen hung henlang. Ama hi Gollhang Robert ahin, Haokip veng a cheng ahin. Chuteng le gollhang melhoi tah sepai ahi e. Kipa umin. Tuni hitabang kin hung kigong hi kipa um tah ahin.